aga korraks, ma ei tea, kas te olid mingi teist tunned korraks või ei olnud või? Või mis? Võis olla nagu niimoodi, et ma olnaks nagu stabiilis, ta läks nagu külle veel ära või kuidagi. Jah, eks ta vajab, jah. Aga noh, tuleb niimoodi harjutada. Mingil hetkel tekib see jõnks, et kõhuli lähed ja siis korraks püsid. Ma võib-olla videost vaadata, et noh, kuidas need jalad pärast on. Kohe... Aga mul oli ilgelt lõbus tegelikult filmida. Et ta noh, on selline väljakutse, et pakkub nagu. Jah, see on selline ebaühtlane level. See on lihtsam kui tunnelis, aga tunnelis noh, sellegi õpid seda asja. Aga ma arvan, aega, et ma mäletan, kui see üle, mis aastas oli, mis ikka... See läheb aega, jah. Mind aega oled seal võrgu peal, nagu. Ja noh, ega sa ei saa enne istuma, kui sa oled seal mingid asju teinud, või nagu, jah, sellili lendamine. Aga, noh, kui sul isu on, siis keep going, pane vedasi. Tegelt, ega nad tulebki nüüd. Fuck.